Iya kan? Tapi sajak bie ndak ado, rumah bagonjong babaliak sunyi, paku ransam tumbuah di atok, aia kolam ijo balumuik, murai nan indak bakicau lai, janjang rabah pintu basaok. Urang canduang dima balai den, den caliak balai Patimah di bawah kayu nan rondok. Rang kampuang dima bie den, den caliak indak di rumah, janjang rabah pintu basaok. Cak itu, Pak. Kalau urang gaek ndak ado lai. Walaupun kita sudah tua pula, teringat beliau air mata kita berderai. Di kalau ado apak nan takuik di bini, ndak mancaliak-caliak urang gaek lah saminggu, ah, caliak lah baliak. Bapak Haji Mahyeldi Ansarullah, Datuak Marajo. Baliau suku Pisang, nagari Gaduik Tilatang Kamang. A bedanyo Gaduik Tilatang Kamang jo Gaduik Padang? Kalau Gaduik Tilatang Kamang, bapak-bapak, tu kampuang kito urang Agam. Agam tu lambangnyo harimau. Simbol sirah harimau campo, barani karano bana, hukum nan indak makan bandiang. Pisau alah tajam lah ado, utang dek kito marawikan, adaik alah agamo ado, utang dek kito maamalkan. Itulah luak Agam. Tapi kalau Gaduik Padang tu rumah sakik urang gilo sinan. Nah, namun demikian, saya ditakdirkan mengais rezeki oleh Allah di Padang, tapi ndak di rumah sakik Gaduik tu. Di PT Semen Padang selama 35 tahun. Ha. Jadi, pensiun tahun 2008, sajak pensiun bagabuang jo PDIP, penurunan daya ingat dan penghasilan. Ha. Jadi, bukan partai Bu Mega. Nah. Namun, bapak-bapak, Allah membalikkan itu. Jadi, bagi saya, ndak penurunan doh. Penambahan daya ingat dan penghasilan. Kenapa? Kaum muslimin yang terhormat, ya kan? Pensiun saya sampai sekarang sudah 16 tahun pensiun. Jadi, pensiun di BUMN ini kecil. Kalau gajinya dulu lumayan, setelah pensiun, pensiunnya kecil. Sampai sekarang baru 2.039.000. Itulah batambah-tambah 2,5% sakali 2 tahun. Jadi, ketika mulai pensiun dulu hanya 1.400.000. Ya kan? Namun Allah dengan apa menambahnya? Saya setiap malam semenjak tahun 83 itu sudah viral di Kota Padang. Mungkin Pak Gubernur ketika itu sekolah baru. Ah, saya sudah jadi mubalig tetap itu. Ah, satiok pulang mangaji tu, tatap dapek balanjo. Ah, beko nyo agiah lo dek urang Panampuang ko mah. Ini ibu-ibu dan bapak-bapak yang terhormat. Ah, jadi bagi saya, PDIP itu penambahan daya ingat. Jadi memori saya ndak istirahat. Karena bertemu dengan orang-orang Minang yang ada di perantauan. Ya kan? Alhamdulillah, selama direkam pengajian ini, saya, ibu-ibu dan bapak-bapak, ditakdirkan oleh Allah telah banyak menjelajahi Indonesia ini. Sekarang ke Malaysia. Tapi nan ma nan hebat apak jo ibu? Jo ambo. Apak jo ibu dibandiang jo ambo, ma nan hebat? Hebat apak jo ibu lai. Apak jo ibu siko lah bara generasi tingga siko. Iya kan? Kenapa? Karena sabar. Iya kan? Sabar menghadapi hidup ini. Kalau awak di rantau ko, Pak, kalau ndak ado padok, atu rancak pulang se. Bab itu, buang aia se mambayia. Iya kan? Tapi Tapi kalau awak di kampuang, sabansek-bansek urang gaek, nan makan tigo kali sahari dapek. Sayua segar. Buang aia ndak mambayia. Kalau ado jo parak pisang, batang pisang rabah tu bisa awak sinan sapo. Buang hajat. Ambo doakan apak-apak, ibu-ibu sadonyo sehat walafiat. Yang kita hormati Bapak Ketua PMMPM, ya kan, Pertubuhan Masyarakat Minangkabau Panampuang Malaysia. Ini yang sebenarnya pada malam ini mengadakan acara. Tapi mungkin ada di antara kita ini dengan orang Minang yang lain, maka keseluruhan disebut, kalau di Bali itu disebut orang IKMS, Ikatan Keluarga Minang Saiyo. Kemudian di tempat Ustadz Fauzan itu IKMR, Ikatan Keluarga Minang Riau. Jadi mungkin ado nan urang sumando, ado nan mamak rumah dari nagari lain, Panyinggahan, ya kan, Saniang Baka, Solok, Kinari, Sulik Aia. Urang Sulik Aia ko, ibu-ibu dan bapak-bapak, ba mangko adonyo marantau. Di Kuantan sajo ado musajiknyo. Ya kan? Masjid SAS. Ha, kami bafoto patang sinan. Nan kecek urang sinan, ko ndak musajik SAS ko doh, Ustaz. Masjid Sultan Alam Syah. Ya kan? Ha, ini. Jadi bukan musajik Sulik Aia. Tapi kenapa orang Sulik Air ada di Amerika? Karena di nagarinyo dulu sulik aianyo tingga sakampuang tu. Tapi hebat jo, hebatnyo Sulik Aia Bagunuang Merah. Tamasuak kecamatan Sapuluah Koto di Ateh. Kalau ingin disayang Allah, tataplah kito baramal saleh. Itulah urang Sulik Aia. Iduiknyo samo jo cikarau. Di aia iduik, di darek iduik. Itulah urang Sulik Aia. Mudah-mudahan semua kita selalu sehat walafiat. Yang saya hormati kemenakan saya yang mendapat penghargaan dari Raja Faisal. Beliau adalah dosen kemenakan kita di Minangkabau yang berhasil, alhamdulillah, dengan qadarullah di negeri jiran ini. Semoga bisa selalu mengembangkan ilmunya. Amin. Yang dihormati niniak mamak urek tunggang pucuak nan bulek di nagari, dahan rampak daun nan rimbun jo pusako, putiak labek buah nan masak, makanan anak kamanakan. Nan baurek cakam ka tanah, jauah taunjam ka pitalo, panuahlah bumi di rumpunnyo. Di gampo indak tabokekkan, di badai alun ka taoliang, konon kok goyang angin lalu. Nan badahan cupak jo gantang, barantiang barih balabeh, badaun rimbun jo adaik, babuah kato nan bana. Mudah-mudahan niniak mamak kito, baiak di kampuang maupun di rantau, bisa memotivasi, mengarahkan, mendidik anak kemenakan kita sebagai pengganti kita nanti yang telah tua-tua ini. Apa yang disampaikan oleh Ananda Ustadz Fauzan tadi, bahwa beliau sebagai generasi muda ingin mengembangkan adat istiadat budaya Minang di luar Minangkabau. Alhamdulillah, dengan takdir Allah, saya wirid sampai ke sini secara lahiriah, maka diurus oleh Ustadz Fauzan. Beliau adalah pimpinan PDA Travel yang beralamat di Kota Pekanbaru. A PDA tu, Pak Ustadz? Perjalanan Dunia Akhirat. Itu kependekannya. Jadi, beliau berencana mambawa ambo ka Turki, tu mambawa ka Japang. Ha, di Japang kini kan lah ado lo musajik dibangun dek urang awak. Ha, mudah-mudahan alun mati ambo malakik sampai ka sinan. Bab itu, Pak Ustaz, urang umua 71 ko lah rawan mati. Sabab di HP ambo ko, banyak kami grup-grup pensiun di Indaruang, agak sakali 10 hari ado se nan mati mah. Ya kan? Ah, Ustaz, baa kok alun jo mati lai? Pertama, belum datang ajal. Yang kedua, didoakan oleh orang-orang yang mengundang saya. Ya kan? Ado ndak ibu-ibu, bapak-bapak nan maundang ambo kamari ko nan manyumpahi? Ndak ada. Mari kita doakan ustaz ini sehat walafiat dan selalu diberi oleh Allah umur untuk bermanfaat bagi orang lain. Khairun nas man yanfa'un nas. Kalau ibu-ibu ado suami ibu lah sagaek ambo ko, kan lah 71 lo tu. A kok maningganyo jan ditangih jo, padia se lah. Urang lah patuik mati jo tu mah. Kan? Lah 71 tu. Ya kan? Kita doakan saja dia. Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi' madkhalahu waghsilhu bil ma'i was salji wal barad wa naqqihi minal khataya kama yunaqqas tsaubul abyadu minad danas. Dan seterusnya doanya. Jadi, mudah-mudahan kita semuanya, ibu-ibu dan bapak-bapak, sehat walafiat. Tapi bisa ndak, sasudah kito silaturahim ko, beko lah bubar awak, lah pulang masiang-masiang ka rumah awak, kalau Allah berkehendak, ya kan? Bisa ndak kita meninggal? Bisa. Ya kan? Pulang beko di antaro awak ko ado nan paniang. Tibo di rumah, dibawo ka rumah sakik. Ya kan? Dipareso dek dokter, kiro pacah pambuluah darah di kuduak. Hanyo umuman dek ketua PMMPM ko. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Telah berpulang ke rahmatullah salah seorang jamaah kita yang tadi malam serius mendengarkan tausiah Ustaz Ristawardi, tapi lah singkek pandang ka dunia, panjang pandang ka akhirat, cupak panuah gantang balanjuang, angok babaliak ka nan punyo, dipancuang talang ka turak, diambiak ka sambang dadiah, labiahnyo ka kayu tundo, malang ndak bisa ka ditulak, mujua ndak dapek ka diraiah, lah bapisah badan jo nyawo. Dilarikan ke rumah sakit, ndak bisa tertolong lagi. Sekarang jenazah sudah terbujur di rumah duka, mari kita melayat bersama-sama. Tu batanyo-tanyo, sia nan maningga, sia nan maningga. Itu nan lalok mandanga kaji tu je. Oh, ini bapak-bapak dan ibu. Ya kan? Bisa ndak? Bisa. Jadi, apak jan lalok. Mati tu didahului jo mato bapiciang, Pak. Jadi, mandanga kaji ko jan lalok. Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, kemudian yang saya hormati bundo kanduang. Ada mungkin ibu-ibu yang disebut ibu-ibu Kesatuan Kebajikan Masyarakat Minang Kuantan Pahang, ibu-ibu Kebajikan Masyarakat Minang Kuala Lumpur, ibu-ibu Kebajikan Masyarakat Selayang Baru, Selangor. Sebab kemarin saya satu hari saja diundang ke Selangor oleh orang Piaman. Itu jamaah mambawa lamang pulang sadonyo. Dia mau bawa sampai ke Padang lamang tu. Dibagi-bagi oleh ibu-ibu itu. Ada ibu-ibu mungkin majelis taklim. Ada ibu-ibu yang setiap hari melakukan pembacaan surat Al-Muluk dan surat Yasin. Dan ada pula mungkin ibu-ibu kapalo julo-julo. Kesemuanya disebut di nagari awak bundo kanduang. Limpapeh rumah nan gadang, sumarak anjuang nan tinggi, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo, ambam puruak aluang bunian, urang nan duduak jo sukatan, panyayang jo pakir miskin, paibo jo anak dagang, pandai balega di nan sampik, tahu batinggang di nan tidak. Dek santiang bundo batinggang, satitiak santan di kuali, masaklah randang sikua kabau, harum satahun pajalanan. Dek santiang ibu batanak, padi sipuluik Tambun Aceh, dikaka jo ujuang jari, diindang indak baratah, ditampi indak badadah. Masiak dek ambun tangah malam, basah dek paneh tangah ari. Tajarang tungku batu tigo, bakajang kayu di bawahnyo, kayunyo kalupak pisang, masaklah nasi kambang bungo limau. Sagantang bareh di tanah, kanyanglah urang sapanampuangnyo. Kok tamakan di raso nasi, 4 taun taindak lapa, kok tacubo jo raso gulai, limo musim taraso jo lamaknyo. Itulah hebatnyo bundo kanduang mamasak. Jadi, mohon ambo ka apak-apak, bundo kanduang ko jan ditingga-tinggaan. Iya kan? Tatap kito dampiangi baliau salamo iduik. Kok ka pisah juo, pisah carai maningga, mati. Jan carai iduik. Iya kan? Kenapa begitu? Kaum muslimin yang terhormat, kalau carai jo awak laki bini ko, Pak, batambah banyak jo padusi nan marando. Atau disabuik urang jando. Tapi di Malaysia ko lah ambo mancaliak tadi, ndak ado jando nan jahek doh. Janda baik. Ini ibu dan bapak. Itu ambo caliak di jalan tadi. Janda baik. Ah, itulah Malaysia. Alhamdulillah. Ndak ado jando nan jahek. Janda baik semuanya. Kaum muslimin yang terhormat, sarancak-rancak kacang, elok jo bajunjuang. Kalau kacang bajunjuang, taratur buahnyo. Tapi kalau kacang ndak bajunjuang, malepai buahnyo di pamatang, salalu dipijak dek urang lalu. Ya kan? Jadi kalau ado ibu yang menjanda, balaki lah baliak. Ya kan? Ya kan? Itu kalau umua alun gaek lai. Ya kan? Kalau lah gaek, ndak ado gunonyo lai. Gaek ko lah layua sadonyo. Kulik lah kandua, salemo lah tasumbua, duduak lah suko maunjua, gigi lah gugua, mato lah kabua, sabanta lai pintu kubua. Saya doakan bundo kanduang sehat walafiat. Bapak-bapak kepala rumah tangga selalu mendampingi ibu dengan baik. Kalau ado ibu awak ko, Pak, nan bijak mangecek, bacilalek di bibia, samo muncuangnyo jo peluru Rambo, awak saba se. Tertatat, tertatat. Di awak ciek, dinyo 11. Iya kan? Ah, saba se awak. Iya kan? Jangankan bapak-bapak, ustaz saja, ada para jemaah berselisih paham dengan istrinya. Kenapa? Ibu lain, apak lain, hobi lain, kesukaan lain, sifat lain, suku beda. Sedangkan orang seibu seayah, ya kan, sepapa semama, ada yang berselisih paham. Salisiah batuka saruang, sairiang batuka jalan. Kalau di kampuang tu banyak pakaro pusako. Jadi, apak-apak nan marantau ko diindahan dek Allah, Mak, untuak pakaro pusako ko. Kalau kito maarok pusako ko, taruih utak awak buntu dinyo, Pak. Iya kan? Nah, aka awak sapanjang tangkai sanduak. Tapi kalau awak marantau ko, utak jalan. Ambo kan marantau juo tu, dari Baso ka Padang. Marantau juo. Nah, cuma sajo 25.000 pitih ado dalam saku, lah sampai lah awak dari Padang ka Baso. Ah, kalau siko ambo caliak, ado ambo tanyo tadi, lah bara ndak pulang, Pak? Lah 17 tahun. Kenapa? Rupo nan ka nyo taruik pulang ndak ado doh lai. Dunsanak lah punah, iya kan? Pusako ndak ado, urang gaek lah maningga. Memang co itu, Pak. Ambo dulu kutiko biai masih ado, ambo lah mangaji jo ka Bukittinggi tu tiok malam ari Akaik. Iya kan? Ah, taruih ka Baso lu. Dulu kan karajo kaum muslimin ari Sabtu sakarek ari. Ah, barangkek dari Padang pagi taruih ka Baso. Ah, tu kua ambo di laman. Jadi urang Minang ko, Pak, walaupun rumah ndak pakai bel, anyo ka naiak rumah dunsanak tu kua lu. Baa mangko co itu, antah bagaluik ge sumando jo adiak awak di rumah. Awak nyolonong se masuak. Ya kan? Pi kalau kua dulu, ndak bakodek, no tu bakodek. Ya kan? Ndak baceda, no baceda, tuan naiak ah. Iya kan? Ah, jadi ambo kalau kua tu di laman, biai lah tahu tu. Deh, pulang ah, yo. Ah. Gadang nati liau tu. Liau pakai tangguak je, tu tangkainyo panjang. Ka mamakan talua barendoang je. Ah, nyo tangguak se talua itiak dalam bawah kandang tu. Rumah-rumah gadang tu kan pakai bawah rumah tu, kandang. Ah, tu. Ah, di singkok tuduang aia, ado tu pangek bada bujaia jo lobak singgalang. Tu goreang jariang jo baluik. Makanlah ang. Jadi, biai tu ndak pernah babuya ka ambo doh. Abih kiramaik ambo di baliau. Waang sakecek. Ah, kito caliak ka laman, halaman baliau manyirah jo bungo. Ado bungo culan, ado bungo cik ayam, ado bungo melati, ado bungo ros. Atu tabek baliau ado bujaia di dalam, ado kaluih, ado ikan paweh, ado ikan rayo. Iya kan? Tapi sajak biai ndak ado, rumah bagonjong babaliak sunyi, paku ransam tumbuah di atok, aia kolam ijau balumuik, murai nan indak bakicau lai, janjang rabah pintu basaok. Urang canduang dima balai, den caliak balai Patimah di bawah kayu nan rondok. Rang kampuang dima biai, den caliak indak di rumah, janjang rabah pintu basaok. Cak itu, Pak. Kalau urang gaek ndak ado lai. Walaupun kita sudah tua pula, teringat beliau, air mata kita berderai. Di kalau ado apak nan takuik di bini, ndak mancaliak-caliak urang gaek, lah saminggu, ah, caliak lah baliak. Sudah mangaji ko, pailah pulang. Kalau kito ndak caliak-caliak urang tuo awak, dari setetes mani sampai segumpal darah, kemudian beliau pesakitan melahirkan kita antara hidup dan mati. Kemudian setelah kita lahir dididik, kita ndak pandai apa-apa, yang bisa kita hanya menangis, baju pun ndak ada, jangankan pangkat. Ya kan? Sekarang kita telah berhasil, maka jangan lupakan beliau. "Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu." Aku perintahkan kepada manusia menyembah kepada Saya saja. "Wa bil walidaini ihsana," dengan kedua orang tua engkau berbuat baik. Jadi, setelah kita menyembah Allah, pengabdian yang kedua kepada ibu yang melahirkan kita. Bapak-bapak yang terhormat, kalau ndak ado mancaliak-caliak urang gaek, tu urang sumando masuak lukah namonyo. Lai takana dek apak lukah? Lukah untuak a? Untuak manangkok baluik. Baluik licin ndak kulik no? Licin. Dek licinnyo kulik baluik, walaupun nyo tingga dalam sawah balunau, dapeknyo dipapeh atau dikaia, ndak ado inggok lunau di badannyo. Ah, hendaknya kita seperti ini di dunia ini. Kita bergaul dengan itu, kita bergaul dengan ini. ya kan? Tapi kita tidak terkontaminasi dengan perangainya. Ya kan? Bapak, banyak kita ditakut-takuti oleh orang sekarang, Pak. Ya kan? Ha. Kaum muslimin, para jamaah yang terhormat, pabilo baluik kalua di lukah tu lai, kalau lah dikaluan urang. Ajan sarupo baluik masuak lukah ko awak jo urang tuo. Kalau jauh kita ndak mungkin pulang, ya, sekarang alat-alat canggih sudah ada untuk menghadapi beliau. Memang orang tua ini senang di rumahnya, Pak. Ambo bao bie tu ka Padang tu, paliang lamo 3 hari, angek nagari ambo macam. Tu baa ayam den kini tu, baa itiak den, den pulang lai. Atau memang dia senang di rumahnya. Jadi kita yang perlu, kaum muslimin, proaktif untuk melihat beliau. Kenapa? Ridallah fi ridal walidain. Rida Allah itu didapatkan dengan ridanya orang tua. Sukhtullah fi sukhtil walidain. Kita akan dikutuk oleh Allah kalau kita dikutuk oleh orang tua kita. Bapak Ibu kaum muslimin yang terhormat, itu langkah-langkah kita mencari ridha Allah. Kalau beliau sudah meninggal, bagaimana? Kita doakan. Iya kan? Bapak-bapak kan ada kegiatan setiap hari, lebih-lebih kegiatan agama. Saya ke mana pergi ngaji, Pak? Ya Allah, andaikan Engkau beri saya pahala dengan dakwah-dakwah yang saya sampaikan ini, ya Allah. Saya dulu yang menyekolahkan saya adalah ibu dan ayah saya. Sampaikan pula pahalanya kepada beliau, ya Allah. Kalau ada doa yang seperti itu, andaikan beliau ada mendapat siksa kubur, tapi kita begitu, maka malaikat berhenti saat itu. Sehingga orang dalam kubur itu bertanya, "Kenapa dihentikan azab untuk saya?" "Karena anak engkau selalu mendoakan engkau setiap saat." Jadi, kalau setiap saat, kata Rasulullah, kita mendoakan ibu dan ayah kita yang meninggal, bisa-bisa azab kubur itu dihilangkan dari beliau. Artinyo, aia bangih karang manusuak, kapa Cino balayia malam, ati bangih buliah dibujuak, ati rusuah ramuak di dalam. Apa kata orang tua tadi? "Ya Allah, anak saya nggak ada pulang-pulang lagi. Dia lupa kepada saya, ya Allah, tolong ingatkan dia." Jadi ayahnya, ibunya tidak menyumpah, tidak ngupat, hanya nyuruh ingatkan. Dapeklah anak ko, ibu-ibu, bapak-bapak, sakik. Sakiknyo, suaro abih, badan kuruih. Diperiksa dokter, ndak ada. Darah normal, kolesterol normal, jantung ndak apa-apa. Dia general check up, tidak ada yang rusak organ tubuhnya. Tapi badannya semakin kurus, suaranya semakin habis. Maka disarankan oleh dokter berobat ke Jepang. Bapak-bapak, di Japang tu paniang lo dokter, ndak tantu panyakiknyo doh. Sehingga Jepang itu mengucapkan dengan bahasanya, "Arigato," terima kasih. "Domo arigato gozaimasu masta." Kalau sudah pakai domo itu, sudah hormat sekali itu. Saya tahu Anda di Indonesia ini kan banyak beragama Islam. Kitab Anda yang bernama Al-Quran. Jadi, orang Jepang ndak pandai menyebut huruf mati. Dia hidup saja. Al-Quran, Al-Quran. Bertanyalah kepada ulama Anda, kenapa ke sini? Pulanglah Anda, kami ndak tahu apa penyakit Anda. Ah, kembali ke Jakarta. Dapek aka tumbuah pikiran, suruik pangana ka nan elok, rantak panyudahi tanun, kilek panyudahi ujan. Ternyata pangkalnya istrinya. Ya kan? Jadi istrinya ini dinikahinya tanpa memberitahu ibunya. Dia menikah saja sendiri. Kemudian karena sudah sakit begitu suaminya, dicari alamat ibunya ini di Padang Panjang. Kemudian dikirim uang untuk membeli tiket pesawat. Ini diceritakan oleh Dokter K. Suhaimi sekitar 20 tahun yang lalu di Padang. Itu ditulis di koran Singgalang. Bapak-bapak, ibu-ibu yang terhormat, apa isi suratnya? "Mama, sekarang suami saya sedang sakit. Suami saya itu anak mama. Sudah berobat kami sampai ke Jepang, ndak tahu apa penyakitnya. Perkara dia ndak pulang-pulang selama 2 tahun itu, itu kesalahan saya. Saya pelet dengan tukang sihir. Karena kata orang, kalau bersuami orang Sumatera Barat, akhirnya pulang, dia ditambah istrinya oleh ibunya. Ini yang saya khawatirkan, itu sebabnya dia saya pelet. Ma, sekarang suami saya semakin parah, maafkan kami, datanglah ke Jakarta." Itulah sayang seorang ibu, bapak-bapak, kepada anaknya. Sayang anak ka ibu sapanjang pangalan. Sayang ibu ka anak sapanjang jalan, tidak ada akhirnya. Jalan itu ndak ada akhirnya, tetap ada sambungannya. Kalau ndak lewat udara, kalau ndak lewat lautan atau samudera. Itulah jalan, tidak pernah putus. Ya kan? Sampai kita mati nanti masih ada jalan. Apa itu? Jalan yang lurus. Dan itu yang kita minta semenjak sekarang dalam salat, "Ihdinas siratal mustaqim." Kaum muslimin, ketika ibunya tiba di Jakarta, orang sudah membacakan surat Yasin. Dia sudah begini. Begitu ibunya datang, kemudian mukanya dibeginikan. "Ya Allah, anak saya ini sudah saya maafkan, sembuhkan dia, ya Allah." Maka dibacalah oleh ibunya surat Al-Kahfi. Dua ayat dibaca, ya kan? Maka bergeraklah mulutnya, tapi suaranya ndak keluar. Terus dibaca, pandangannya menatap atas oleh seorang perempuan kepada suaminya, nanti salah satu anaknya akan seperti itu pula kepada ibunya. Karena cakak babaleh, panggang babaliak, sipaik baulah, tabang batimbalan. Apa yang kita lakukan, kalau baik, akan baik balasannya. "In ahsantum, ahsantum li anfusikum." Jika engkau melakukan yang baik, kebaikan itu akan kembali kepadamu. "Wa in asa'tum falaha." Jika engkau berbuat yang salah, yang tidak benar, yang buruk, kejahatan itu akan kembali kepadamu. Ya kan? Jadi, bapak-bapak dan ibu-ibu yang di rantau ini, kalau orang tua masih hidup, ndak mau beliau pergi ke sini dengan kita, walaupun kita ndak dapat pulang karena perhubungan jauh, maka hubungilah beliau dengan telepon. Ya kan? Karena keredaan orang tua itulah yang meredakan Allah untuk kita. Bapak Ibu kaum muslimin, sesudah itu apa lagi? Sebab berkaitan dengan ayat yang saya bacakan tadi, "Jannatu adnin yadkhulunaha." Sorga Adnen itu masuk ke dalamnya ada orang sekeluarga. Siapa orang sekeluarga yang masuk sorga bersama-sama itu? "Man salaha min abaihim," dari orang saleh-saleh, bapak mereka. "Wa azwajihim," azwajihim, pasangan-pasangan hidup mereka, wa zurriyatihim, anak cucu mereka. Sekarang pertanyaannya, apak-apak, ibu-ibu, keluarga besar MPM, ingin ndak sekeluarga masuk surga? Kalau saya, ibu tanya, "Pak Ustaz, Pak Ustaz ingin masuk sarugo sekeluarga?" Malah saya berdoa kepada Allah, "Ya Allah, seluruh jamaah yang mendengarkan tausiah saya, di mana pun dia berada, ya Allah, pertemukanlah kami di dalam surga Engkau." Bukan keluarga saya saja, seluruh kaum muslimin dan muslimat, saya mohon kepada Allah masuk surga hendaknya. Amin. Nih. Jadi, Bapak dan Ibu, para jamaah yang terhormat, untuk masuk ke surga bersama-sama sekeluarga itu, pertama, jangan ada di antara kita berkeluarga tidak tegur sapa. Ya kan? Ada kita berkeluarga ini, seayah seibu, perkara warisan, indak basapoan urang baradiak kakak kontan tu lah tujuah kali ari rayo haji. Tujuah kali ari rayo haji lah bara tu? Lah 7 tahun. Perkara warisan. Putus silaturahim, ciek alu, ciek lasuang, itu jo apaknyo, iyo itu jo amainyo. Tapi ndak basapoan lah 7 tahun, pakaro harta warisan. Hilangkan itu. Sebab apa? Bapak-bapak, ibu-ibu, kito ndak mungkin bisa tahan kalau masuak narako. Bu, lai lanteh angan masuak narako? Apak-apak, bah? Iya kan? Ndak lanteh angan, ndak usah masuak narako, ibu-ibu bisuak ka mamasak baliak. Iya kan? Mamasak di rumah. Ah, sudah ibu mangacau samba tu jo sendok, iya kan? Ah, sakapik sendok angek tu jo katiak. Kalau indak kasi junjuang ratok ibu, kok entah. Iya kan? Ndak lanteh angan masuak narako. Iya kan? Jadi, jagalah hubungan silaturahim awak sabapak samandeh, sepupu, sekeluarga, sasuku, sapusako. Jangan sampai kita ndak tegur sapa perkara harta dunia ini. Kenapa? Harta dunia ini sama dengan bayang-bayang. Kalau matoari tabik dari timur, kama bayang-bayang awak? Ka barat. Matoari ka tabanam ka barat, kama bayang-bayang awak? Ka timur. Kalau ari jam 7 pagi, itu bayang-bayang awak panjang. Tapi kalau lah ko 12, bayang-bayang awak ilang. Jadi, arato tu bisa ado, bisa indak. Kalau perkara harta ini kita putus silaturahim bersaudara, itu ndak mungkin sekeluarga masuk surga. Ya kan? Sabab di dunia ko sabananyo kito ndak bisa mamiliah doh, Bu, Pak. Kito caliak contoh Nabi Adam, Pak. Beliau nabi yang pertama, rasul yang pertama. Apakah anaknya jadi orang taat semua? Tidak. Ada anak beliau Qabil, perkara perempuan dibunuh adiknya. Itu anak nabi, apo lai anak labi. Kemudian Nabi Nuh, ada anak beliau namanya Kan'an, ada istri beliau yang telah beratus tahun bergaul dengan beliau. Kenapa beratus tahun? Karena Nabi Nuh tu umurnya panjang. Ya kan? Ketika Nabi Nuh selesai berdakwah, istrinya datang ke sana. "Kamari tadi si Nuh, iyo, a katonyo, nyo manyampaian niko itu, picayo apak jo ibu?" "Iyo." "Baa mangko picayo?" "Nyo mamanjek basinggarik, mancancang balandasan, kaji badalia, kato bamisa, masuak na ka ati kami, apo nan nyo kecekan." Ibu kan lai tahu jo ambo, lai, sia? Ambo, ibu kan istrinyo Nabi Nuh, iyo. Sadang ambo nan istrinyo, salapiak sakatiduran, sabanta sakolang ulu, bak tiuang jo pungguang kabau, tampak ciek, tampak baduo. Ambo ndak picayo jo si Nuh tu. Itu tali satunyo nan lah putuih, cek. Jan picayo ka inyo lai, apak-apak, ibu-ibu, taniayo beko, cek. Akhirnya orang itu murtad kembali. Ya kan? Berapa beratnya cobaan untuk Nabi Nuh? Dia rasul, dia nabi, dia mengajak orang lain, tapi istrinya tidak menjadi membantunya dalam menegakkan kalimah tauhid. Tapi diceraikannya istrinya? Ndak. Ketika banjir telah datang, apa kata Nabi Nuh? "Istriku, naiklah ke atas kapal ini. Kita sudah beratus tahun suami istri. Kalau ndak masuk Islam, ndaklah. Tapi abang ndak sampai hati melihat kamu itu ditelan ombak. Naiklah ke atas kapal ini, Dek." Kok bini ambo cak itu, ambo tinggaan sajo. Tapi Nabi Nuh indak, Pak. Apa kata istrinya? "Nuh, waang kok ka naiak jo kapang tu, pailah. Nan aden jan ang bao lo, cek. Kok tibo aia beko den naiak ka ateh bukik tu, cek." Ah, sekarang saya tanya ibu-ibu, andaikan ada nabi di zaman kita ini, dapat suami ibu nabi, gadang ndak ati? Nah, manga nabi, RT se suami awak lah gadang ati. Apolai kalau gubernur suami awak. Ah, ini bapak-bapak. RT se suami awak lah gadang ati. Ah, kenapa istri Nabi Nuh ndak gadang atinyo? Karano hatinyo sudah tertutup dengan kebenaran. Maka tetaplah minta kepada Allah dalam beragama ini, hati kita jangan tertutup. Ya muqallibal qulub, tsabbit qulubana ala dinika wa ala ta'atika. Subhanaka inna kunna minaz zalimin. Sebab kalau ndak kepada Allah kito mambana, Bu, ka sia lai? Sabab rantak panyudahi tanun, di tangan Allah itulah segala keputusan. Itulah nasib Nabi Nuh jadi nabi, Pak. Iya kan? Jadi, alun bara paruntuangan awak kini lai. Nabi Nuh begitu. Lah, kito caliak lo istri Fir'aun, Ibu Asiah. Fir'aun itu kafir. Malah dia mengatakan dirinya Tuhan. "Wa ana rabbukumul a'la." Saya Tuhan yang tinggi. Itu Fir'aun. Iya kan? Tapi Ibu Asiah melayaninya sebagai ibu rumah tangga, itu tidak dia sia-siakan suaminya yang kafir itu. Kalau nyo ka mamasak pagi, Bu, nyo tanyo dulu ka Fir'aun ko, "Da Fir, a nan ka lamak, Da Fir?" Indak Firdaus doh, Firaun. Puji jo nyo taruih. Cuma nde bana. Padohal asin mah. Jan dicacek, ibu-ibu ko suko bapak-bapak dipuji. Nan kaduo, awak baruntuang jo ibu-ibu ko apa? Ah, tu, inyo palupo. Ha, ibu-ibu palupo tu awak baruntuang. Ah, untuangnyo, Ustaz, anak ambo pernah lahia sonsang. Kakinyo lahia dulu, tu tali kapalonyo ko tasangkuik di lihia ko. Oto ambulan ditelepon-telepon ndak ado. Takama nyo sopirnyo. Jadi mandoa se ka Allah lai. Diimbau ambo dek bidan ka tampek ibu malahian ko. Ka ambo alun ustad lai doh, Ristawardi, masuak ka dalam. Istri ka mintak maaf. Iya kan? Ndak tangguang sakiknyo baranak sonsang ko doh, Da, kok mati den, maafan den yo, Da. Nah, urang Bukittinggi ko kan baden sajo ka badannyo. Iya kan? Nah, Mati tu urusan Allah, mudah-mudahan adinda salamat. Lah 10 minik anak ko kalua, alun nyo manangih lai. Nyo dek tasapik, mukonyo ko pencong tu. Hanyo bitu-bitu nyo di bidan. Atau nyo tapuak-tapuak jo pantatnyo ka. Ah, manangih anak ko saketek. Ah, itulah nan mairiang ambo kamari kini. Iya kan? Ambo tanyo, iyo sakik bana baranak sonsang tu, ndak dapek aka doh dak. 2 tahun sudah itu nyo lah lupo lah, iyolah nak ciek lai. Bapak-bapak ini. Iya kan? Ah, tu. Kalau ndak palupo lah ibu-ibu ko, Pak, sakali se nyo amuah baranaknyo. Istri Pak Gubernur dek palupo sambilan anaknyo. Iya kan? Ni, bapak-bapak. Jadi, kalau ado awak mintak balian ka istri, luponyo, jan bangih ka inyo. Pai se awak mambali sorang lai. Bialah uda mambali sorang. Adek ibu palupo tu, istri awak palupo tu, itu baruntuang awak. Lai tadanga dek Apak tu? Kaji awak nan randah-randah sajo, Pak. Sabab ado lo urang jantan ko nan pambangih na ka bini. Ndak buliah. Tapi kok ado suami ibu pambangih, jadi lawan ndak, Bu? Iya kan? Apak kau keceknyo ka awak. Apak lah maningga dah, jan uda sabuik jo, badoso awak. Ah, itu se jawab no, jan apak ang lo kenyo. Amak kau, amak pai baralek baru dah. Kok ado pasan uda awak sampaian beko. Pandie kau, ambo lah SMP nyo dah, uda lah S2, ajalah ambo. Ya kan? Gilo kau, yo malang nah uda dapek bini gilo tu, bah. Dipaluruih tu. Ya kan? Jadi, malaikat yang masuk ke dalam sorga memberikan salam kepada orang sekeluarga masuk sorga tadi, apa kata malaikat? "Salamun alaikum bima sabartum." Selamatlah kamu, wahai sekeluarga di dalam sorga ini. Engkau mendapatkan ini karena kesabaranmu hidup di dunia. Suamimu marah, engkau sabar. Istrimu marah, engkau sabar. Ambo kalau kutiko ibu mudo dulu, Bu, ambo lah ustad jo mah. Ambo sajak umua 29 jadi ustad. Ya kan? Ambo sekolah samo jo Pak Haji Armen tu, di kampuang baliau lo di Sungai Baringin. Ya kan? Ah, kutiko latihan muadarah, latihan pidato ko, ambo lari pulang. Ah, kecek Pak Guru Kapalo ka ambo, Pak Datuak Tuah Ristawardi, ma urang baso nan maju nampak diang. Ang lari-lari jo pulang, rajinlah ang baraja. Ah, itu dulu, Pak. Tapi saya di tempat tinggal saya di Kelurahan Pampangan, Bukik Putuih, Padang, ambo dipicayo jadi pangurus musajik seksi dakwah. Sakali ari ujan, ndak datang khatib. Ndak datang khatib, lah baitu juo mancaliak ka balakang. Akhirnyo ambo ambiak kaputusan, apak-apak jamaah Jumat, khatib awak ndak datang. Ado ndak apak yang pandai bakhutbah? Sabanyak tu urang, lai agak 150 urang, musajik kami tu keteknyo. Gadang sarawa sadonyo. Ndak ado nan pandai bakhutbah tu. Tamasuak ambo, awak lapeh pesantren, tapi ndak pandai, takana di ambo pasan guru ko. Manangih ambo. Iya kan? Kok pandai ambo sajak sari kan bisa manggantian tu. Anak ambo lah duo tu. Tapi jalan salangkah indak sampai, pancuang sapancuang indak putuih, kini gagal isuak ulangi, dibaliak-baliak bak mamanggang, barunyo masak lua dalam, diulang-ulang bak manyapuah, baru tampak kilek peraknyo. Ya kan? Ndak pandai pertama, kalau mau belajar, walaupun sudah beranak pinak, akan pandai lagi. Saya pulang, ambo japuiklah buku hadis, buku mustalah hadis, buku fikih, usul fikih, ambo parajai liak. Ambo latihan jo mubalig senior. Target ambo kok pandai ambo bakutubah baliak, ya Allah, ndak ado khatib ambo bisa manggantian. Itu target ambonyo, Pak. Tapi kecek Allah indak. Ristawardi, kamu akan saya jadikan mubalig benaran. Amah tandonyo sampai ambo kamari. Atu. Saya belajar dengan teman-teman senior, Allah mentakdirkan ado anak IAIN KKN ka kelurahan kami tu, nyo danga kami latihan dakwah ko di musajik. Da, ko uda babakat, Mak. Ah, umua ambo 29 kutiko tu baru. Anak IAIN tu mungkin kiro-kiro umua 22 lah. Masuak nah lah uda kader, kama? Ka Dewan Masjid Indonesia. Di ma? Di Masjid Agung Nurul Iman, Kota Padang. Ah, nyo antaan ambo ka sinan. Masuaklah ambo kader mubalig tu, Pak Gubernur, salamo 9 bulan, tiok ari Akad sajo. Itu tak mengganggu karajo. Kemudian saya dapat sertifikat dari Ketua Dewan Indonesia. Ketika menerima sertifikat itu, apa kata beliau? "Wahai mubalig muda, sertifikat yang kami bagikan ini turun kantor pemerintah, instansi pemerintah untuk mencari pekerjaan. Tapi dengan adanya sertifikat, mubalig muda semuanya resmi jadi pegawai Allah." Badarai-darai aia mato. Ka manolong, Pak, ambo diundang lo dek guru mangaji ka sekolah ambo tu. Masih iduik guru ambo nan tuo dulu, namo baliau Pak Datuak Putiah, urang Surau Lauik, Panampuang. Iya kan? Jadi urang kampuang, apak-apak, ibu-ibu. Tibo sinan ambo kecek, Pak, pindah ka kantua karajo. Ambo manjapuik ijazah. Ambo ndak tamaik kelas 6 doh, Bu. 2 bulan di kelas 6, ambo baranti. Karano ndak tabayia dek ayah ambo uang sekolah lai. Urang gaek ambo tu bansaik, iduiknyo samo jo bulu batih, panjang ndak amuah, singkek ndak amuah. Ah, mangaji lalu kecek Pak Datuak Putiah ko. Takana nah di ambo ari ka ari rayo haji sari tu. Jadi takana lah di ambo kaji ko nan rancak kurban. Ambo curitoan lah penyembelihan Nabi Ismail yang tidak jadi. Manangih Pak Datuak Putiah tu, Pak Armen. Sudah mangaji, ya, keceknyo ka Pak Puat, Pak Puat kapalo sekolah kutiko tu. "Puat, agiah se lah Ristawardi ko ijazah sampai kelas 6," cek. Ambo nan lamah tu matematik, Pak, aljabar, ilmu ukur. Kalau namonyo bahaso Arab, itu rajin ambo. Ha, takana jo di Pak Puat tu, "Ji, Aji dulu kan ndak bailia jo matematik." Ambo agiah se 6 yo, cek. Nah, nyo buek se nilai 6. Akhirnya ijazah saya itu masuk ke PT Semen Padang, 2 bulan ijazah masuak, naiak golongan ambo sakali duo. Iya kan? Jabatan ambo namonyo helper. Iya kan? Nan paliang randah tu di Semen Padang. Karano karajo pendidikan baca tulis. Dipindahan lo dari itu tu ka general service. Kalau bahaso Inggrisnyo ka rancak tu. Ternyata general service tu manyampakan sarok. Asu sudah tu dipindah lo ka maintenance. Ah, karajo ambo sinan oil man, manuka minyak kumuah. Naiak ka kantua tu, dapek ambo jabatan pelaksana dua. Golongan ambo naiak sakali duo. 3 tahun di sinan, tapiliah ambo jadi karyawan taladan. Hadiahnyo pergi haji. Jadi haji ambo nan pertama namonyo Haji Bidin, haji biaya dinas. Dibiayai oleh PT Semen Padang. Akhirnya, saya sekolah di Panampuang, ado jo gunonyo. Dahulu tabayang di ambo manga lah ambo sekolah di swasta ko, ha. Masuak ka Parak Batuang, kalua Parak Batuang, sekolah kami tu di dalam Parak Batuang, Pak. Ya kan? Ternyata 37 tahun kemudian, ijazah saya itu berguna, kata Allah. Akhirnya, di akhir kerja saya, saya menjadi kepala juga. Eselon 4. Kepala urusan konseling rohani. Jolongnyo kapalo bagian Kasimin. 4 tahun kemudian, jadi kapalo jo. Jadi nampaknyo, Pak, samo jo awak naiak rumah, Pak, bajanjang. Kalau kaki awak nan kida di janjang di bawah, harus dinaiakan kaki suok ka anak janjang nan kaduo. Kalau dilongkah isi sampai ka ateh, cabiak ka rampang sarawa. Alhamdulillah. Satu lagi, sampai sekarang saya syukuri, saya masih sehat wal afiat. Jadi, wirid ko direkam urang jo video, kemudian kato urang RRI nyo telepon ambo, "Buya, Buya viral, Buya." Viral tu se ndak tantu dek ambo doh, Pak. Itulah urang ndak sekolah tinggi ko. Kato ambo ka urang RRI tu, "Ndak ado laki-laki pakai spiral doh," cek. "Indak si viral doh, Buya," cek. Ternyata yang viral itu banyak orang kaum muslimin melihat wirid saya di YouTube itu. Akhirnya kita bertemu seperti ini. Alhamdulillah. Itulah, bapak-bapak, sejarah hidup yang saya bentangkan. Kemudian saya mohon, tetaplah ibu-ibu, bapak-bapak setia suami istri. Kalau ndak ado bini lai, Pak, kok indak lo diimbau urang ambo mangaji-ngaji ko, tu tamanuang-manuang sajo di rumah. Bini ndak ado, tu bitu sajo. Lai dapek dek ibu pantun urang kamatian bini? Lai? Bia den tunjuakan malam ko. Dari Bayang ka Talaok, balimbiang Kampuang Rambatan, Kampuang Perak tanahnyo tinggi, badabua ombak di muaro, riak mamacah ka tapian. Tamanuang badan jago lalok, Bu. Dicaliak suok jo kida, dipandang kiri jo kanan, kawan sakasua nan lah pai, jatuah badarai aia mato, ka banta guliang bakadukan. Cubolah dek Apak kamatian bini. Jadi, kalau ado bini, jan diarik-arik. Ya kan? Ha. Kita manjakan dia. Ha, ini ibu-ibu dan bapak-bapak. Ado lo kawan manyuruah, "Gantilah, Ustaz." Kalau diganti, tu nan sasuai jo awak lo umuanyo, umua 64, umua 65, untuak laki-laki umua 70. Padusi umua 64 ko lah nan asam urat lah, nan saraf terjepit, nan buto katarak, nan kolesterol, darah tinggi, nan ma nan ka dipaliaro. Akok babini ambo jo nan agak mudo, jo umua 49, 50. Banyak urang madokan tu, dosen, gadih, baru ndak balaki. Urang karajo di Kemenag, gadih, baru alun balaki, tapi umuanyo lah 52. Nikah awak jo urang itu tu basumangat, awaknyo agak mudo. Iyo kan? Anyo manganduang, ambo mati. Jadi, bialah co iko kini. Ambo bebas pai raun-raun kama sajo. Dan raun itu perjalanan ta'aruf. Perjalanan ta'aruf itu, insya Allah, kalau hati saya ikhlas, diberi pahala oleh Allah. Dan materi akan mengikuti pula. Mudah-mudahan Allah memberkahi kita semua. Ndak ado ambo mangaji nan sapanjang ko ko doh, Bu. Tapi dek sakali-sakali batamu, bialah agak panjang. Kalau ambo tambah satangah jam lai, lai bisa? Di ambo ndak talok lai. Jadi, salamo ambo mangecek tadi, lidah ko tajam dari tinju. Iya kan? Kok luko ditinju atau jo pisau, duo tigo taweh panawa sanang nan indak tampak bakeh, jo betadin nyo sehat juo. Tapi luko di lidah sarik ubeknyo. Mandanyuik ka ubun-ubun, manggaga ka rangkai ati, di lua mungkin ndak mangasam, di dalam manaruah dandam, samo jo kain dimakan ngangek. Disangko bulek buah nipah, kironyo ampek bapasagi, di lua lipek nan tak barubah, di dalam lah caia tiok ragi. Kok ado hati ibu-ibu, apak-apak nan tasingguang, bantuak kain dimakan ngangek tu, dek lidah ambo, ambo mohon maaf dari ujuang rambuik sampai ujuang jari nan di bawah. Lai diagiah maaf ambo tu, ah? Apak-apak, ibu-ibu, ndak ado nan salah. Mudah-mudahan kita bertemu di hari yang lain. Amin. Kalau ndak datang, boleh tu tando lah mati. Ya. Mudah-mudahan kita bertemu juga sampai ke sorga nanti. Salah kepada Allah, saya minta ampun. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.